Pek begendim bu filmni i men isteyim, şo böyle filmler daa çoqça olsunlar. Da, mne oçen ponravilos. Nu, mne ponravilas sama istoriya. Nu, to, çto bylo snaçalo ploho, a potom stalo vse luçe. Ну, действительно, очень глубокий такой смысл в нем, в этой сказке. Фильм снят очень красочно, вот, очень хорошо подобраны актеры. По-моему, здорово. Maşalla, o proyektni pek yahşı yaptılar ve balaçıqlarımıza o bir nasıl quvanç desem de, ve milletimize öyle daa çoq filmler çıqmağa qısmetler olsun cümlemizden. Kino pek güzel çıqqan, çoq begendik, pek begendik, güzel. Maşşalla ya o kinonı çıqarğanlarğa. Men ister edim, nasıl çoqça öyle kinolar olsa, daa da güzel olur.